Come suicidal wey say if you talk to am for morning, she dey beat you for evening. What is the problem? I feel say she better 100% pass, see, she better pass some second wife. Mostly active second wife. When I say active second wife, when you know say your husband get wife o, the wife is there o, they never divorce o, the wife is still present. Maybe the wife no born boy, or maybe the wife born boy, born girl. You still shook head put and become second wife. I feel say you see this cider matter, zip your mouth and just move on, because people like una no get the right. You no get the right to talk now. How is it that say you dey talk for, because say you decide to marry the man wey you suppose friend leave, and she decide to be the man and chop the money and waka comot? E mean say you come better pass am? People, imagine make sugar babies dey be their sugar daddy the way Cider take dey be, or the way Cider talk say, see, even that Cider talking, I feel say na just scatter yarn na Cider dey. I feel say na scatter. If you no know who be Cider, na Cider I dey call her because the name get as e be. Picture go dey here make you dey see person wey I dey talk. Because she talk say any man wey wan enter inside her Jerusalem go at least spend like 20 million in a week for her, like 20 million weekly for her head before you go enter inside Jerusalem. People get problem with the issue and they begin come dey report her page. TikTok had to take her page down. Facebook had to, she had to start from scratch, from 1 point something million followers to scratch. You know the world, these followers, they no dey easy to come by. And the girl still stand her ground. Normally, when I wan do this video, I wan bin give her gbas gbos. But even when I dey baff sef, I dey think about the matter. And at first, when I hear am, I kind of vex because I feel say she dey, like, you can't shame the shameless. She's just a shameless girl. Truth, at first, I just feel say she's just a shameless girl. So there is no need of me wasting my energy talking. But when I come dey think about am, I dey think say, just imagine say girls dey set standard like billing your sugar daddy at least from 5 million before you go see Jerusalem weekly, 5 million weekly, 7 million weekly, 10 million weekly, 15, 20 million. The way Cider take put, even this Cider of a girl, I know say she no go expensive even reach like that. If you see expensive babes, if you see expensive babes wey go mean business, wey go take that money, you go know. People just dey come for her, come for her. But me, I still watch the girl up and down. I know say before you go spend 500,000 for this girl wey say 2 million, if you no see Jerusalem, I know wetin cause am. That her Jerusalem, you go even see the road wey even pass her Jerusalem. So anywhere where you wan put that your oko, if you spend 500K for this Cider head, because na 500K sef, on a good day, maybe you go even too much. You just spoil her a little. That her Jerusalem, you go see am. But I believe say girls dem suppose dey set standard like that. That's why I kind of agree with her method. Me, 3 years ago, 5 years ago, na gbas gbos I go come for this video with her. Gbas gbos, because me, I be no send anybody papa. If you like, you come after me, because anybody wey do video, na so she go talk. Anybody wey drop comment, na so she go carry the person, rub am for ground, rub am for ground. I be no send anybody. Me, 3 years ago, I for give this Cider girl gbas gbas gbos gbos gbos. But me now, with the rate of the way side chick dem take dey feel say my husband na our husband na our business, my husband na your right, like the way side chick dem take dey do. In fact, some married women na even be your husband side chick. We are not talking about this part, but e don dey small small or fast fast becoming something for Nigeria. Some married women, even the children dem wey dey house, say DNA matter na catastrophe now for Nigeria, because some married women, their own orukuruku sef pass roadside girls dem wey mean their business, wey know their business. Give me money before anything. So come suicidal wey say if you talk to her for morning, she dey beat you for evening. What is the problem? I feel say she better 100% pass, see, she better pass some second wife. Mostly active second wife. When I say active second wife, when you know say your husband get wife o, the wife is there o, They never divorce, so the wife is still present. Maybe the wife no born boy, or maybe the wife born boy, born girl. You still shook head put and become second wife. I feel say you see this Saida matter. Zip your mouth and just move on, because people like una no get the right. You no get the right to talk now. How is it that say you dey talk for, because say you decide to marry the man wey you suppose friend leave, and she decide to be the man and chop the money and waka comot? E mean say you come better pass am? I no understand. Some people wey dey even dey talk, dem no even better sef reach this Saida for my own eye o. This na my own eye, this na my own opinion. As I talk before, 3 years ago, maybe my opinion no go be like this, but na the way things take dey right now, right now, the way cheating for men take be like something wey na normal thing. You go see man go cheat, go make mistake, born pikin for outside with side chick. You go just take am say, after all, I'm a Nigerian man. After all, I'm entitled to me. You go just turn the cheating and the mistake of having a child outside their marriage to something wey be, after all, something. E just imagine say every side chick get this kind billing situation going on. Some of una husband no get one side chick. I listen to Harrison wife wey dey say she dey treat infection here and there, to the point say even her husband side chick dey call her say, why you come dey for place when e be like say dem no want you? He no want you and you dey there. Like, side chick begin call married man or a woman for house, eh? Dey tell her say your husband no like you, you are just forcing yourself on him. Husband go go Lagos, e get side chick for Lagos. E go go Abuja, e get side chick for Abuja. Most Nigerian men dem no dey get one side chick, dem dey get multiple side chick. They leave the after effect and infection for their wives to take care of. Now let's go back and imagine this situation of Saida, this Saida method. Mo call am Saida method. Imagine say this Saida method is going on, the billing matter. Kpekus go dey too expensive for una husband to afford. E go only get probably one side chick or none at all, because e no go fit afford am. That na the reason why I kind of dey forced to wan agree with this Saida method. Yeah, make I call am Saida method. Abi how far? That na the reason why I kind of think and go back. I still think and come from, because the girl dey here to punish all these married men dem wey no wan sit down for house. If you no wan sit down for house, say your leg want to come out to go meet person like this Saida. Before you dey talk to her for morning, she don dey bill you for evening. You go put your leg, that your leg wey you dey wan bring outside your matrimonial house. By the time when she give you bill, you go put the leg inside house by force. But when you go carry your leg go outside, you go meet understanding girlfriend on top somebody husband o. You dey do understanding. Some of una sef dey purposely dey wan outshine the wife, because at first, as the man don meet you, oh, I love you. My wife is a dirty woman o. My wife, na so I go dey talk. Before I go talk one, e go talk 100. My wife, at first, we all know say your husband don already tell that side chick all the weak part of you, your flaws, your husband don already table am for the side chick. Now the next thing wey some bastard side chick dem dey do, na to come dey do the opposite of this your flaws, just to outshine you, just to claim say the man is in a safe hand. That thing wey your wife dey do, I know that thing wey your wife dey do, wey you go dey talk one, she go dey talk 100. I no dey do am. So before the man dey vex like this, your side chick, your husband side chick don kneel down, don dey beg, my lord, my king. You don dey, your husband side chick na so, your wetin some kind side chick dey do, dey devilish and e dey evil. And una know say this video, I'm saying the truth. Some of una wey be married women, una know say I no dey talk any lie for this video. I no dey talk any lie for this video. This Saida method, to say side chick dem dey do this thing, kpekus go dey too expensive because their no is very, very cheap. Side chick, their no for outside na No, no again. There is no no. No na cheap thing. Before dem dey say no, I'm not interested. Before your husband dey give them 10K, 100K. That no don turn yes now now. The no so e no dey again for side chick dem for outside. Even when dem know say your husband na your husband, he is married. Dem no dey gree. Dem no dey gree dey say no. So e go better make dem dey be your husband for outside, because e go make am, kpekus go dey too expensive for outside. E go gas to run come inside, because the economic sef for Nigeria is not smiling. So if everything cost sef, even the kpekus sef come cost, side chick matter go limit. But when all this side chick dem dey want to outshine the housewife, dem dey form good girl, dem dey form say, oh, you marry the wrong woman, na me be the right woman for you. Dey cook all the senge menge for your husband. Dey do all your bad habits wey your husband already tell that side chick say na him be your bad habit. Na the opposite of everything na him the side chick dey give am. So the man for his small brain go feel say the side chick no get, he's not like my wife. He's different. She's caring. She, before I dey talk like this, she will keep quiet. My wife, before I go talk once, my wife don jack my dress. My wife don... My beautiful people, on top of these reasons wey I know say they exist, that's why I believe say this cider method is good, because e go make men no dey get too many side chick, or e go make them no dey get at all. Because side chick, as they bring bill, the man don fold like snail, don fold enter his shell. Or if na man wey dey capable, you fit chest the bill. Before you go chest the bill small, you go see look say, ah, for this kpekus, when I don chop two times, chop three times, it's not worth it. You go see them dumping that their side chick and coming back home. But when the girl dey there, they do understanding girlfriend. Na wetin I want make cider talk. Ah, babes, then you people should be understanding your sugar daddy. After all, your sugar daddy na person. If they no get, they no get. Just bear with am, suffer with am. If he get, he go spend on. Na wetin I want make cider talk be that. Eh? I feel say I agree with this cider method. Una fit shop me for comment section now, or agree with me. I go dey wait for una for comment section. Una bye bye for now.